ami hala'o reuniaun hamutuk ho Sua Exelénsia Vise-Ministru, ho mós ADIDA Imigrasaun Austrália nian, ne'ebé mak iha Timor. Ami halo diskusaun kona-ba, ba oin, iha opiniaun ida-ne'e, kona-ba treinamentu intelijénsia nian ba membru imigrasaun, administrasaun, no mós kona-ba arkivu sira-ne'e. La haluha mós ohin diskusaun kona-ba iha treinamentu mós iha rai-liur, hanesan iha Austrália, kona-ba border, balik proses. Kona ne'e ami tenke prepara para preparasaun antes, wainhira atu arranka ba. Sin, treinamentu ami halo etapa por etapa. Por ezemplu, administrasaun ne'e semana ida nia laran. Depois kona-ba intelijénsia bele iha semana rua nia laran. Maibé la iha tempu ne'ebé muda. Tempu ida primeiru ami halo semana ida, liu tiha semana ida mak ami halo koordenasaun. Ami dala ruma ami halo koordenasaun ho sentru treinamentu polísia para ami bele halo treinamentu iha ne'ebá, tanba agora daudaun fatin treinamentu ba servisu imigrasaun seidauk iha. Tanba ami-nia fatin ne'e kloot, nune'e tanba membrus lubuk ida maka atende, nune'e ami koordena ho sentru formasaun para bele fó fatin ba ami para hodi hala'o treinamentu. Sin. Should you start? Yes, so I think we're here mainly to talk about the report and